Чӑваш Енре «Салтака сӑмса тутри парнеле» акци пырать. Кӑмӑл тӑвакансем пурте унта хутшӑнма пултараҫҫӗ. Сӑмса тутрисене мӗнле эрешлеҫҫӗ-ха? Парне хатӗрленӗ чухне мӗн шута илмелле? Ҫаксене Алина Сусметова Чӑваш тӗррин музейне ҫитсе уҫӑмлатрӗ. Акци пирки юпа уйӑхӗн 1-мӗшӗнче пӗлтерчӗҫ. Вӑхӑт нумай та иртмен, ӗҫсем килме пуҫланӑ та. Паянхи куна 500 ытла салтак тутри пире килсе пачӗҫ. Ҫынсем шӑнкӑравлаҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ шкулсенчен, культура керменӗсенчен. Районсем пирки калас пулсан, чи ҫакӑн пек кӑсӑкланса питӗ хастар ӗҫлекенсем Патӑрьелсем пулчӗҫ. Вӗсем тӳрех питӗ нумай тутрисем килсе пачӗҫ. Ырӑ ӗҫе хутшӑнса сӑмса тутри тӗрлекенсене Чӑваш тӗррин музейӗн ӗҫченӗсем 4 символпа усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Ку паллӑсене ӗлӗкхи арҫын кӗписенче курма пулать. Вӗсем пурте вӑйлӑ, хӳтлӗх символсем шутланаҫҫӗ. Паллӑсем ҫак ҫынна сӑмса тутрине юнашар йӑтса ҫӳрекене хӳтӗлеме пултараҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри вӑл кайӑк палли. Кайӑк палли ӗнтӗ вӑл пире ҫул тӳпере сыхласа тӑраканскер. Ҫак паянхи куна илсен ку питӗ вырӑнлӑ пулмалла. Тепӗр паллӑ вӑл вут палли. Вут паллине нумай чухне арҫынсен шупӑрӗсем ҫинче усӑ кураҫҫӗ. Шупӑр тӑхӑнакан арҫынсем вӗсем ахаль ҫынсем пулман. Вӗсем е туй пуҫӗсем пулнӑ, е чӳк тӑвакан пуҫсем, чӳк пуҫӗсем, мӑчаварсем пулнӑ. Ку вӑл ҫак арҫын питӗ хӑватлӑ пулнине пӗлтерет, вӑйлӑ пулнине пӗлтерет. Вут палли вӑл пурнӑҫ палли. Пехил паллине те кӗртнӗ музей ӗҫченӗсем. Пысӑк ӗҫсем умӗн яланах пил панӑ. Ӗлӗк-авалтан салтака каякана та каялла ырӑ-сывӑ таврӑнма пехилленӗ. Паллах, ама йывӑҫҫине те эрешлеме пулать. Вӑл – пурнӑҫ. Ун ҫине пӑхсан хамӑр несӗлсене мала кӑларатпӑр. Кунта иртни, хальхи тата малашлӑх куҫ умне тухать. Тӗрӗспе каласан, мӗн тӗрлес тен, ҫавна та хуть те мӗн те тӗрлеме пулать. Мӗншӗн тесен алӑпа тӗрленӗ япала вӑл тӗрленӗ чухне хӗрарӑм, хӗрача ку кам валли тӗрленине шутлать, ҫапла вӗт, мӗн валли тӗрленине шутлать. Тӗрленӗ чухне вӑл ырӑ шухӑшсемпе тӗрлет ҫак япалана. Ҫавӑнпа та хуть те мӗн тӗрлесен те ку салтаксен аллине лекекен тутӑрсем вӗсемшӗн управ пулаҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗ салтаксем валли тутӑрсем тӗрлеме сӗнсен республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн пайташӗсем хаваспах килӗшнӗ. Алла йӗппе ҫип тытасси вӗсемшӗн ҫӗнӗлӗх мар. Чӑваш хӗрарӑмӗ мӗн авалтан тӗрлеме юратнипе палӑрать. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева каланӑ тӑрӑх, пур районта та акци пирки хыпара хапӑлласах йышӑннӑ. Кукамӑшӗ, асламӑшӗ, амӑшӗ, мӑшӑрӗ, аппӑшӗ, йӑмӑкӗ, инкӗшӗ, савнийӗ. Салтак атти тӑхӑнакансем валли тутӑр тӗрлекенсен йышӗнче такам та пулма пултарать. Ҫӗршыва сыхлакансем парнене алла илсен ӑшӑлӑха, чуна парса ӗҫленине туйччӑр. Ҫак тӗллевпе акцие пуҫарнине калать те Наталья Алексеевна. Юратса чунтан тӗрленӗ ӗҫсене вара кӗҫех ҫӗршыва хӳтӗлеме каякансем патне ҫитерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев, Юрий Марков.